Kardon Nilimonjerong Pipit Pinibirta Arju Ponikha Koilamati Aradatum isi birta kimi Koilamati Bojar scheme akimi kedeng pon Lakhangor upon Nilip MSC constituency ke parlo Koilamati Bojar market set scheme akimi kelong ponthu Koilamati Bojar non kedo bompen anparta kithe muchot kemi muchot awar sai kemi kelong pon pen ajok sorkari gaubura Lawrence Teron pen thanpa chini pon Mati jongni phai kep ar ni Koilamati sorkari gaubura Lawrence Teron ahem along rongasar atumpen mai ingni pon Labang swa mayalong sorkari gaubura Lawrence Teron area ke parlo arong rongasar atuma phanche bhapon si arsik jik pen Koilamati Bojar mate hithi aputhak alam chingki che thanpon Sorkari gaubura pen ke thanpon atengki Koilamati arlok rongasar atum aphan ata kachilang dunangji akenang sot puta thanpa chinipon labang swalong kachitong dun rongasar atum do an ning karong lapen kachehok alam the inut pen chepaklang pon Lapen labang so Bojar scheme akimi kedeng pon along lake drain mate nordong hutpon jilapen ingche napai hei hui doji puta thanpa chinipon lapen barpi bar swa hem lapen solar light hei hui ta do edji puta thanpa chinipon Lapen langke sokaphan dongkol pen danglo akenang son anta do petlo puta klardak pen thanpa chinipon thu lapen Bojar akimi aphan pura longli kache pekpon abang phu ningke me pen sorkari gaubura Lawrence Teron pen chiri pli an che pekpon thulo Lapen non ke dobong mati Koilamati arat atum hithi irui pen ke chobom a hithi adim jokta ha 1997 aningkan pen pining 2022 aningkan anta sorkari gaubura Lawrence Teron ahin pen si methang along le Koilamati arat aphan matha si methang along le chepek ponlo Puthot Koilamati ahabar arat aphan kamatha pen ajok methang along le chepek pon thulo sorkari gaubura Lawrence Teron pen rong asar atum aphan Kepachini ponateng pulotangti non amat kontraktor mati klembang phu aphan chepathik thelang puta thanpon lapen jokle kontraktor mati klembang phu invite ami mesen abang phu nangji puta chingki che thanpon Dongka Chingthu Higher Secondary School ningkan phokep arta ke chok aningkan sertalin asengkan karchu mati Golden Jubilee ketalon pon Dongka Chingthu High School 1972 aningkan pen ingpu ponsi puthot Higher Secondary an upgrade pon thulo lapen peneng story hini raing korai hini aningkan an ningkan phokep nangchok si pini mati jongni phai ser kep arni Golden Jubilee mate sertalin aningkan alir alon pen talon ponlo Bangso ajai mek ateng pen adap apor Dongka Chingthu Higher Secondary School alama ar chok phokep ing thor ponlo Bangso long Karbi Anglong Autonomous Council Honorable Education em Richard Tong bilapen Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso atum pensi Japon Labang swapi mena akhai aparim ke kan la sonsi Karbi Boro Adivasi atum ke kan paklang pondet aphi armu chejeng ponthul la penthu thengpi aklim rong phokep an e pondet aphi rat amai pi pedo ponlu la sonsi kilun ke kan pen alir alon ning cheparong ponsi ningwi milur phokep an sitami kaipon Dongka Chingthu Higher Secondary School along Golden Jubilee ketalon along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council em Richard Tobi MLA Dorsing Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Longmir Jeng College Principal Bibison Rongpi Medical and Health Officer Dhentaghat 30 bedded Hospital Dr. Longbiram Dera Dongka Chingthu Higher Secondary School along Principal Rup Singh Timung Pen Chenglo Than Bangdo Anlapen Local Ke Thekiding Atum Sitami Chetong Dun Si Mayalong RDP Dun Anparta students do anatum chetong dun Labang so ketalon pinipen ingpu ponsi cheklo ejon an pido ponji monang klang arkoi achiklo ansi pajuji pusi nang pachini dun lapen pini labang so kecheng arni along Dongka Chingthu Higher Secondary School along pen HSLC ke pas cheng abang phi toramai teron pi aphanta man ke do apoho pen archupon lason simai ingsamjin pen pachun ponlo Samilang so pen longba morning ti Karbi Anglong News High school mata higher secondary bangso ningkan pokep kepleng Golden Jubilee bangso ketalon ini keceng siar ni lo kasi bangso penang ni dak talon pom doji keceng ni ini dak untuk champions division in charge Karnataka Council EM Richard Topi pente ini Bendang itu Karnataka Council Speaker Raju Tiso XM Kangwa lato gato gue kan tutong kapet gato guardian at dun gato ex dun gato
student itu case ini beberapa rangkaian nemu program contoh untuk dokteran itu era tenda kasi ini American curu je pakai papang soal school kang kubu sepatu ini am kang kapung itu tek satu kan ini American curu itu non daito and bomb student no mono guardian no mono teachers no mono non tanga bandia college of her assembly of penteko kai no charlie about so environment muka ubek muka nisen pene tumpa do pondia khana ba tum chwatu ponai hayalam sei sewai ko lapen data isi kisun de boy jat ke dorde pupe penando hai ka to tabe Karbi Anglong to was consent tabe isi pen isi tempon piu pen pa jing thori panapang ang sign dai ne kon po isi kini rata tu pen jing di tham patapa kasi ni ngarong dat locality itu kado go ke dat adivasi buru Karbi kado go ke tabe ini ketong pe si alon ponno apa pe mingke la so ini kecega ni Judan ni anak tadi hadir capai kalau menjemput sini kita tapi kita na message dampo ke lo bicara di apa so ahwa dan kau kacing tuan cakap orang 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 tapi lo bicara di apa so kacing tuan pun dia panabang kita na wasai jakong orang pun Dorsing taro ahem bari the arnama phan ke thoki jerbon Matijong ni Faisir Kep Arni Lakhain Koraisi Borjan constituency ke parlo Bormanthi be arong amekar Dorsing taro ahem haku phusar phisar akai ahutpet arnam arni aphan chupami bommati bari the arnam aphan nang thok nangjir bombang bom ason thak thaksi pining puthot ingkung ke thom ki chok bari the arnam aphan arnam arni pen chupami ponthu mati ke thoki jer ponthu Bari the arnam ke thokijur pon along kurusar Rajesh taro cherabdun kurusar Romon be atum bensi thongjer pon pemilo laben borhua hemphu ingdi bari the arnam ke thokijur pon along bomut bokan lang the langbong anna mesen pusi kurusar Rajesh taro pen pherang ke aphat nang pachini dun Bormanthi be arong asar men sing be ke pachini pon ke rong isido an mekar chin thong asar rong hagasar lapen edon erap atum chetong pet kado kawi bang pharo ke thomras sirkep rat throk armua phai chetong podlo lapen hormai bong pharo isira phokebra sirkep or hak sirkep aphai chetong podlo pusi nang pachini dun bukajan pen sar kuru be Karbi Anglong news